Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. Сираттағы эш аднаһы ҡала активы менән ултырыштан башланды. Беҙҙең коллегалар был хаҡта тулыраҡ мәғлүмәтте еткерер. Был юлғы оператив кәңәшмә башында яҡшы йола үтәлде. Әминә һәм Айгиз исемле игеҙәктәре тыуған Мәҡсүтовтарға ҡала хакимиәте башлығы коляска бүләк итте. Игеҙәк, 3 балалары тыуған ғаиләләргә бындай иғтибар һәм ярҙам 2018 йылдан алып күрһәтелә. Во-первых, я хотел выразить слова благодарности всем тем, кто активно принимал участие в проведении 6-й всемирной фольклориады в городе Сибай. Ҡалабыҙҙа бөтә донъя фольклориада саралары юғары кимәлдә үтеп китте. Уны ойоштороусы ҡатнашыусыларҙың барыһына ла рәхмәт белдерәм. Сит ил ҡунаҡтары ла саранан ҡәнәғәт ҡалды. Иң беренсе сиратта улар сәхнәнең ҙурлығына, тейешле кимәлдә яһаландырылыуын билдәләне. Урындағы матбуғат хеҙмәткәрҙәре фольклориада барышын интекле яҡыртты. Шуға күрә уларға ла айырым рәхмәт әйтәм. Сибайда башҡа ерҙәге кеүек үк коронавирус сиренә ҡаршы вакцинация дауам итә. Прививка яһатырға теләүселәр көндән-көн күбәйә. Әйтергә кәрәк, ҡала поликлиникаһына препараттар етерлек кимәлдә ҡайтарылған. Быларҙа медицина хеҙмәткәрҙәре ҡасабаларға күсмә бригада менән сығып, урындағы халыҡҡа прививка яһарға иҫәп тота. Мы, в принципе, статично, стабильно стоим на одном месте. Количество у нас больных примерно на одном и том же уровне. Ҡалала сиргә бәйле хәлдәр тотороҡло. Бер кимәлдә тотабыҙ. Ковид госпиталендә дауаланыусыларҙың да һаны артыҡ күп түгел. 20 июльдә мосолман донъяһы ҡорбан ғәйтен билдәләргә йыйына. Сибай ҡалаһы мәсеттәрендә лә хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен теүәл үтәп, байрам саралары уҙғарыласаҡ. Гөлдәр Кадаева, Алина Полянская, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Уҙған аҙнала Сибай ҡалаһы ғына түгел, тотош Урал аръяғы халҡы тирә-яҡта төтөн баҫып алыуға зарланды. Бындай күренеш күрше Силәбе өлкәһендә тотош ауылдар янғынлыҡтан хасил булды. Киләһе аҙнабыҙ ошо хаҡта. Сибайдар көндөң йонсоулығы күкте ялмап алған болыттарҙа ғына түгеллеген шунда уҡ аңланы. Төтөн аша үткән ҡояш нурҙары тирә-яҡта һоро төҫкә мансыны. Төтөн еҫе таныуҙарҙы ярҙы, бөтә нәмәгә көл ултырҙы. Мәшғәрҙе күптәр фото-видеоларға төшөрөп, социаль селтәрҙәргә һалды. Күршеләрҙә хәлдәр яҡшынан түгел. Башта Париж ҡасабаһында яңғын сыҡһа, артабан төбәктең Ҡарталы, Нуғайбәк райондарында ла көслө ут ялмап алды. Ул тарафтарҙа меңәрләгән гектар майҙандар туҡтамай дөрләне. Урындағы халыҡтың тиҙ арала күсереп, райондарҙа ғәҙәттән тыш хәл режимы индерелде. Әлеге ваҡытта Жабыҡ һәм Запасной ҡасабаларынан һуғыштан һуңғы хәлде хәтерләтә. Йорттар емерелгән, һөрәйеп, мейестәр генә тороп ҡалған, машиналар янған. Бөгөнгө көндә яңғындар һүндерелгән. Һәләкәт булған урындарҙа 600-дан ашыу кеше һәләкәт эҙемтәләрен бөтөрөү менән булыша. Яңынан ут ҡабынмаһын өсөн барыһы ла эшләнә. Шуныһы ҡыйын. Меңәрләгән кеше торлаҡһыҙ тороп ҡалған. Улар өсөн коммерциялы булмаған ойошмалар аша аҡса йыйыу ойошторолған. Ярҙам ҡабул итеү пункттары асылған. Бәләгә тараусылар шифахана һәм социаль ярҙам күрһәтеү үҙәктәренә урынлаштырылған. Уларға 10 000 һумдан алып 100 000 һумғаса түләүҙәр ҡаралған. Башҡортостан буйынса ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының матбуғат хеҙмәте хәбәр итеүенсә, республикала йылға күлдәрендә йыл башынан алып 31 кеше батып үлгән. Шул иҫәптән 10 бала һәләк булған. 98 сабыйҙың ғүмерен ҡотҡарып алып ҡалғандар. Һыуҙарҙа кешеләрҙең һәләк булыуын, йәрәхәтләнеүен кәметеү өсөн 9 июльдән 11 июлгә тиклем һыу ятҡылыҡтарында ведомствоара иҫкәртеү төркөмдәре тарафынан патруль ойошторолған. Тәртип боҙоуҙар башлыса тыйылған урындарҙа һыу инеүгә, билдәләнгән урындан үтеп йөҙөп китеүгә, һыу транспортында хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен үтәмәүгә ҡағылған. Спасатель булып мин уже 3 йыл эшләйем монда. Бик ҡыйын эш, но был профессия миңә ныҡ оҡшаны. Сибай ҡалаһы пляжында быйыл бәхетһеҙ осраҡтар теркәлмәгән, әммә тынысланырға иртәрәк, йәйге селлә дауам итә, көндәр бер аҙ һыуына төшһә лә, йылға буйында ял итергә теләүселәр кәмемәй, ҡотҡарыусылар уларҙан күҙ яҙлыҡтырмай. Был профессия миңә оҡшай, сөнки бәләкәй саҡтан мине атайман әсәй өйрәтте кешегә ярҙам итергә. Ҡотҡарыусылар яр буйҙарын вышканан тороп, катерҙар менән йөрөп тә күҙәтә. Берәй киҫкен хәл була ҡалһа, ярҙам күрһәтергә улар һәр ваҡыт әҙер. Махсус ҡотҡарыу һабаҡтары алған хеҙмәткәрҙәр күңелһеҙ хәлдәргә тарамаҫ өсөн ял итеүселәрҙе һыуға төшкәндә бик һаҡ булырға өндәй. Иң мөһиме паникаға бирелмәҫкә, хәүефһеҙлек һағында тороусы хеҙмәткәрҙәр барлығын иҫтән сығармаҫҡа саҡыра. Гөлдәр Кадаева, Татьяна Огурцова, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәруәз Рафиҡов булдым. Беҙҙең бөтә сығалыштарҙы ла Instagram бәйәнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.